Me llamo Ayara Bitford y el pasado primavera cumplí 28 años. La gente suele describirme como alguien tranquila, de esas mujeres que escuchan más de lo que hablan, que se fijan en los detalles que los demás pasan por alto. Pero esa noche, esa misma calma se sentía como un peso. Nos habíamos reunido en la casa restaurada de mis padres, en Savannah, con sus techos altos y los pisos de madera brillando bajo la luz del candelabro. La mesa era larguísima, cubierta con manteles de lino y cubiertos de plata que parecían puestos para recibir a la realeza. Las risas corrían por el comedor, las copas tintineaban, los tenedores raspaban contra los platos de pollo rostizado y camotes caramelizados. Yo estaba sentada a la mitad de la mesa, entre mi tía y un primo que apenas conocía. La conversación fluía a mi alrededor sin tocarme, como una corriente en la que yo no tenía lugar. Entonces, mi papá se levantó, copa en mano, los ojos brillando, fijos ya en mi hermana al otro extremo de la mesa. Por la hija que nos hace sentir tan orgullosos, tronó su voz, llenando cada rincón de la sala. El aplauso fue inmediato. Mi mamá se secó las lágrimas con la servilleta. Un tío silbó y mi hermana bajó la mirada, sonrojada, como si en ese momento le hubieran puesto una corona invisible. Los aplausos cubrieron todo, el arrastre de las sillas, los pasos, los murmullos. Pero cuando se apagaron, sentí su mirada deslizarse por la mesa hasta posarse en mí. Su sonrisa tenía bordes filosos, ensayados. ¿Y tú?, dijo, dejando que el silencio creciera a su alrededor. ¿Cuándo diremos eso de ti? La risa murió en seco. Los tenedores quedaron suspendidos en el aire. El pecho se me apretó, aunque me recargué en la silla fingiendo una sonrisa tranquila. Todos esperaban que jugara de nuevo mi papel de siempre, la sombra callada. Pero dentro de mí algo se movió. Esa corona que ella llevaba siempre había sido la que yo intentaba alcanzar. Crecí en una casa donde el orgullo tenía rostro, y no era el mío. La repisa sobre la chimenea estaba abarrotada de trofeos brillantes, cada uno grabado con el nombre de mi hermana en letras grandes. Copas de oro y plata alineadas como soldados, listones cayendo en pliegues perfectos. Cada foto en las paredes la mostraba sonriendo bajo los reflectores, en recitales, graduaciones, certámenes de belleza, siempre en el centro, siempre al frente. Recuerdo la primera vez que quise poner algo mío en ese altar. Había regresado de una competencia estatal de debate con un listón apretado en la mano. Mi voz había sido firme, mis argumentos precisos, los jueces habían calificado mi actuación como sobresaliente. Coloqué ese listón con cuidado junto a los trofeos de ella, con la esperanza de que también pudiera pertenecer ahí. A la mañana siguiente había desaparecido. Lo encontré guardado en un cajón de mi cuarto. Nunca se mencionó, nunca se enmarcó. Mi papá no estuvo en el público ese día. Estaba en el ensayo de mi hermana. Años después, su boda fue tratada como una coronación. La iglesia a reventar, el pasillo cubierto de rosas blancas. Mi mamá llorando como si estuviera presenciando un capítulo de la historia. Los fotógrafos se quedaron horas, capturando cada sonrisa, cada movimiento de su velo. Esas fotos todavía cuelgan en el pasillo, dominando la vista de cualquiera que entra. Mientras tanto, mis propios logros pasaban de puntitas. La carta de beca que abrí en la mesa de la cocina, la oferta de trabajo que firmé con manos temblorosas, momentos que se disolvían en el telón de fondo de sus celebraciones. No era que yo fracasara. Simplemente, no brillaba como ella. Incluso ahora, sentada en esa mesa con la pregunta de mi padre suspendida en el aire, sentía el peso de todos esos años oprimiéndome las costillas. Cada aplauso, cada brindis, cada foto enmarcada había construido una corona tan pesada que no había espacio para mí debajo de ella. La de mi hermana brillaba en cada rincón de la casa. La mía, invisible, vivía en silencios que nadie notaba. Fui yo quien llevaba a mi mamá a chequeos nocturnos cuando empezó a enfermar en mis 20s. Ella insistía en que sus desmayos eran puro estrés, así que guardé el secreto, esperando en salas frías mientras las luces fluorescentes zumbaban arriba. Le sostenía el abrigo, le traía agua, la llevaba de vuelta en silencio. Al día siguiente, ella volvía a recibir visitas como si nada. Todos veían su brillo, no el temblor de sus manos ni a la hija que estaba a su lado. Cuando el negocio de mi papá comenzó a tambalear, tampoco fue mi hermana quien notó los sobres acumulándose en su escritorio. Yo le metí dinero a su cuenta más de una vez, lo justo para tapar los huecos. Él nunca preguntó y yo nunca dije nada, pero vi el alivio en su rostro cuando las cuentas dejaron de apilarse. Y aún así, en las cenas familiares, seguía levantando su copa por los ascensos de mi hermana,
sin detenerse a pensar en cómo los míos lo habían sostenido a él. En mi trabajo, yo también gané mis propios títulos, promociones peleadas con desvelos y fines de semana sin descanso. Mis colegas me felicitaban. Mis jefes reconocían mi constancia. Pero en casa, nadie preguntaba. No había brindis. Mis victorias vivían en la sombra, opacadas por el resplandor de las suyas. Me repetía que no importaba, que la fortaleza no se festeja, solo se carga. Pero con cada año el peso se hacía más grande. Mis sacrificios no se colgaban en las paredes ni se contaban en las reuniones. No eran trofeos, eran cargas invisibles que yo equilibraba en silencio. Sentada en esa mesa larga, con la pregunta de mi padre resonando dentro de mí, pensé en todos esos momentos en los que me entregué sin que nadie lo supiera. Confundieron mi firmeza con desapego, mi silencio con vacío. Lo que nunca entendieron es que el orgullo que sentían por ella estaba sostenido por los andamios de mi silencio. ¿Cuándo diremos eso de ti?, había dicho él, no con curiosidad ni con esperanza, sino como si dictara una sentencia envuelta en una sonrisa. Un veredicto que ya pesaba como definitivo. Nadie habló. El sonido de los cubiertos se había detenido. Mi tía tomó su copa demasiado rápido, el anillo en su dedo brillando con la luz de las velas como un destello, un aviso de mirar a otro lado. Mi primo tosió en su servilleta, incómodo. Mi mamá, enfrente de mí, se ocupó en acomodar el tenedor con una precisión exagerada contra el plato, como si el orden pudiera disfrazar la evasión. Al fondo, mi hermana permanecía con esa corona de atención aún centelleando sobre ella, aunque no se atrevía a mirarme. Tenía los ojos fijos en la canasta del pan, pestañas bajas, fingiendo interés en las migajas. Reconocí esa expresión. Era la misma que ponía de niña cuando ganaba otro listón y yo me quedaba a un lado, esperando un turno que nunca llegaba. No estaba orgullosa de mí entonces, tampoco sentía culpa. Solo era cómplice del silencio. Y entendí de golpe cuántas veces se había repetido ese ritual. Una mesa, una sala llena de testigos, una copa levantada en su honor y yo, la sombra conveniente, tragándome la espina para que la noche pudiera seguir intacta. Yo había aprendido desde hacía mucho que el silencio era la forma de sobrevivir. Pero esa noche, sentada ahí, sus rostros, esperando que yo interpretara ese papel una vez más, me hicieron entender que la supervivencia me había borrado de la historia de mi propia familia. El aire se volvió espeso, presionando contra mi piel. La sonrisa de mi padre seguía ahí, ensayada, retándome a inclinarme bajo su peso o a romperla. Sentía las décadas acumulándose dentro de mí, una marea subiendo más alto con cada latido. Por primera vez, un pensamiento se encendió, filoso e innegable. Si el silencio me había mantenido viva, también me había borrado. Y quizá esa noche estaba cansada de desaparecer. La copa en mi mano estaba fría, resbalosa por la condensación, el tallo marcando apenas mi piel. Había pasado años sosteniéndola con cortesía, levantándola cuando se esperaba, sonriendo en el momento exacto. Pero esa noche dejé que mi mano cayera. El sonido al tocar la madera fue suave, casi un clic. Sin embargo, retumbó más que cualquier brindis. Me enderecé en la silla, la voz firme, tan baja que tuvieron que inclinarse para escuchar. Quizá cuando dejen de compararme con ella por un momento. La mesa entera se congeló. Hasta las flamas de las velas parecían quedarse quietas, parpadeando sin moverse. La sonrisa de mi padre se desmoronó, su mandíbula tensándose como si hubiera escuchado mal. El tenedor de mi madre raspó contra el plato con un chillido agudo. Mi tía parpadeó rápido, moviendo los ojos entre nosotros como si hubiera entrado en la escena equivocada. Al fondo, las mejillas de mi hermana se encendieron, pero no de orgullo esta vez. Se removió en su asiento, los dedos jugando nerviosos con la copa, la mirada clavada en la mesa. La compostura se le resquebrajaba en las orillas. Era la primera grieta en el guión que todos habíamos memorizado. Él la alababa. La familia reía. Yo callaba. Esa noche había roto mi señal. Y la obra se detuvo. Mi padre se inclinó hacia adelante, la voz más baja ahora, teñida de advertencia. Eso no es justo, Ara. Tampoco lo es pasar mi vida como su comparación, respondí, serena como piedra. Las palabras me sorprendieron incluso a mí por su firmeza. Siempre imaginé gritos, lágrimas, manos temblorosas. En cambio, mi cuerpo se mantuvo firme, cada sílaba colocada con precisión. Los ojos de mi madre me buscaron, abiertos con algo entre miedo y reconocimiento. Abrió la boca, pero la cerró de inmediato, la servilleta retorciéndose en su regazo.
Los invitados se encogieron en silencio, como si cualquier sonido pudiera romper el frágil equilibrio que pendía sobre nosotros. El candelabro zumbaba levemente arriba, su luz dibujando sombras filosas sobre el mantel. Sentí sus miradas encima, esperando que retrocediera, que suavizara, que dejara pasar el momento. Pero no lo hice. Por primera vez en años, había hablado sin pedir perdón. Y el silencio que siguió ya no se sentía como castigo. Se sentía como poder, crudo y sin estrenar, presionando los bordes de una vida que casi había olvidado que podía ser mía. El silencio se tensó como un hilo que nadie se atrevía a cortar. La mano de mi padre flotó sobre su copa como si quisiera levantarla otra vez, pero mis palabras ya habían salido, instalándose en la habitación como ceniza. Su seguridad tambaleó. La sonrisa que antes dominaba la mesa ahora parecía frágil, demasiado delgada para ocultar la grieta debajo. Los dedos de mi madre retorcían la servilleta hasta convertirla en un nudo apretado. Sus ojos seguían clavados en el plato, pero vi el parpadeo rápido de sus pestañas, la forma en que su garganta se movía como si hubiera tragado algo filoso. Quería que todo pasara, que se suavizara como siempre. Pero esta vez no lo hizo. Al final de la mesa, mi hermana permanecía inmóvil. Su rostro, normalmente sereno bajo los elogios, llevaba ahora la sombra de algo más, culpa, o quizá la súbita conciencia de su papel en esta historia. Bajó la mirada a su copa, trazando el borde con la yema del dedo, su compostura resquebrajándose en fracturas diminutas. La corona que llevaba tan fácil parecía inclinarse, ya no estable. En ese silencio, los recuerdos regresaron con claridad dolorosa. Recordé las bromas en voz baja en una fiesta de cumpleaños, cuando ella se inclinó hacia sus amigas y dijo: «Ella no es del tipo familiar», y sus risas se esparcieron como cuentas de vidrio por el suelo. Recordé la noche del premio de mi beca, cuando llegué a casa con la carta en la mano, solo para encontrar la sala llena de familiares celebrando su recital. Nadie levantó la vista cuando hablé. Cada recuerdo era una pieza de evidencia, dispersa, pero prueba innegable de que el desequilibrio no había sido imaginado. Había sido vivido día tras día hasta moldear la forma en que me sentaba en cada mesa. Ahora, viendo las pestañas de mi hermana temblar y la autoridad de mi padre desvanecerse, vi la verdad por primera vez. Su guión no era irrompible. La corona que habían pulido y presumido por años no era indestructible. Se tambaleaba, frágil bajo el peso de todo lo no dicho. Y comprendí, con una claridad que se sintió como aire en mis pulmones, que yo había sostenido más de ese peso de lo que nunca imaginé. El nudo en mi pecho se aflojó mientras las palabras tomaban forma, sólidas y afiladas. No levanté la voz. No lo necesitaba. Cada vez que la elogiaron, dije, con las manos quietas sobre la mesa, me borraron a mí. El sonido pareció expandirse, golpeando las paredes, robándole el aliento a la habitación. La mandíbula de mi padre se tensó, un músculo latiendo bajo la piel como si quisiera triturar mis palabras hasta polvo. Su mano siguió aferrada al tallo de la copa, inmóvil, un hombre desesperado por sostener su guión. Los ojos de mi madre se llenaron al instante, las lágrimas brotando más rápido de lo que podía esconder. Levantó la servilleta como para cubrirse el rostro, pero la tela solo tembló en sus dedos. Siempre había sido ella quien parchaba la tensión, quien callaba el conflicto con sonrisas educadas y distracciones rápidas. Ahora su silencio la traicionaba, las lágrimas negándose a obedecer. Frente a mí, mi hermana se estremeció como si la hubieran golpeado, sus pestañas bajaron, pero no lo bastante rápido para ocultar el brillo de la vergüenza. Durante años había llevado su corona con facilidad, brillando bajo sus aplausos. Pero ahora, con mis palabras desnudas en la mesa, la corona se veía pesada en sus manos, sus hombros encogidos, los dedos tamborileando nerviosos contra el mantel. Por primera vez, vi las grietas en su confianza. No me detuve. La marea ya estaba demasiado alta. ¿Saben cómo se siente? Seguí. Traer victorias a casa y verlas desvanecerse en la sombra de las suyas. Estar ahí en cada silencio, en cada hueco que ustedes ignoraron, y aún así nunca ser suficiente para merecer su orgullo. El candelabro zumbaba arriba, llenando la pausa. Mi padre me miró con los labios apretados en una línea dura, pero su silencio era más fuerte que cualquier defensa. Había perdido la sala, y lo sabía. Las lágrimas de mi madre se deslizaron por su mejilla. Los hombros de mi hermana se hundieron más, la culpa que había enterrado subiendo como humo. Yo había nombrado la herida. Y ya no había marcha atrás. El aire estaba cargado de verdad, desenrollándose sobre la mesa, imposible de volver a silenciar.
Las palabras me ardían en la lengua, pesadas con cada año en que me las había tragado. Pero esta vez no las dejé disolver. Me incliné hacia adelante, firme, sin temblar. Me preguntas cuándo estarán orgullosos de mí, dije, cada sílaba clara, cortante, capaz de abrirse paso en el aire. La verdadera pregunta es, ¿cuándo dejarán de avergonzarse de quién soy? El silencio fue inmediato, un vacío que devoró la sala entera. El candelabro sobre nuestras cabezas pareció zumbar más fuerte, sus gotas de cristal vibrando como si también hubieran escuchado la sentencia. Nadie se movió. El rostro de mi padre se vació de la calidez ensayada, dejando solo las líneas duras de un hombre que no estaba preparado para la rebeldía. Abrió la boca apenas, luego la cerró, como si ninguna respuesta pudiera soportar el peso de mi pregunta. La servilleta resbaló de las manos de mi madre y cayó sobre su regazo. Sus ojos brillaban, los labios temblorosos, pero no dijo nada. Durante años había sido la guardiana de la paz, la que limaba los bordes filosos del orgullo de mi padre. Pero aquello no podía suavizarse. La mano de mi hermana se quedó quieta sobre la copa, los hombros encorvados, la compostura deshaciéndose hilo por hilo. No me miró. No ahora. No con la vergüenza pintándole el rostro. Me quedé en el silencio, dejándolo estirarse hasta que me perteneció. Por primera vez, no era el silencio de la desaparición. Era el silencio del impacto, de una verdad demasiado pesada para ignorarla. Cada latido me anclaba más en esa silla, que nunca había sentido mía hasta esa noche. El equilibrio había cambiado. El guión estaba roto. Y por primera vez, la historia ya no giraba alrededor de su orgullo, sino de mi voz. La sala seguía congelada, sus rostros rígidos de incredulidad. Tomé mi servilleta, la doblé con cuidado, alisando cada esquina como si el momento mereciera precisión. Luego empujé mi silla hacia atrás. El rechinido de la madera contra el piso sonó más fuerte que cualquier brindis en esa casa. Nadie habló cuando me puse de pie. Los labios de mi madre se entreabrieron, pero ninguna palabra salió. Las manos de mi hermana apretaron la copa, el tallo temblando entre sus dedos. Mi padre permaneció rígido, mandíbula tensa, ojos entornados, como si el silencio pudiera devolverle la autoridad. El candelabro brillaba sobre nosotros, lanzando destellos de luz, pero ya no era mi jaula. Me alejé de la mesa sin esperar permiso, cada paso resonando más fuerte que los aplausos de toda una vida. Sentí sus miradas aferrarse a mi espalda, queriendo arrastrarme de vuelta al guión que había dejado atrás. Pero no volteé. Esa noche, mi celular vibró sin parar con mensajes en el chat familiar. Los susurros ya habían comenzado. Regaños disfrazados de preocupación. Avergonzaste a tu papá. Arruinaste la cena. Un primo me mandó un mensaje privado. ¿Estás bien? La pregunta sonaba más a chisme que a cuidado. Más tarde, un mensaje de mi padre llegó frío y recortado. Insinuaba el dinero que alguna vez le di en silencio, retorciéndolo ahora como un arma. Cuidado con los puentes que quemas. Puede que los necesites. Lo leí una sola vez, y dejé el teléfono a un lado. Por primera vez en años no sentí pánico por complacerlos, ni por tapar la herida que ellos mismos habían creado. Sentí una calma extraña, firme, como respirar después de estar demasiado tiempo bajo el agua. Caminarme de esa mesa quizá me había costado su aprobación, tal vez incluso su apoyo. Pero mientras la noche se extendía tranquila a mi alrededor, entendí que me había dado algo que jamás había sentido con ellos, libertad. Las semanas pasaron. Los bordes filosos de aquella noche se suavizaron, pero nunca desaparecieron. El aire cálido de sabana me envolvía mientras me sentaba en un balcón pequeño, mirando la calle tranquila. Los robles viejos se mecían despacio, sus ramas cargadas de musgo, como si susurraran historias al viento. A mi lado estaba Clare, una amiga que nunca me había medido contra nadie. Sirvió 2 copas de vino. Su risa estallaba ligera por alguna tontería de la universidad. Nadie juzgaba. Nadie llevaba cuentas. Ese sonido era más ligero que cualquier aplauso que yo hubiera perseguido. Pensé en la decisión que había tomado días antes: inscribirme en un curso de preservación histórica en la Universidad del Centro. No era el camino que mi familia había escrito para mí, no era la historia pulida para presumir a los parientes. Era mío, nacido de mi amor por los edificios antiguos, por las capas de historias grabadas en ladrillo y madera. Por primera vez, había elegido sin esperar su permiso. Clare levantó su copa, el vino atrapando la luz cálida del porche. Yo levanté la mía para encontrarla. El clink fue suave, íntimo, sin expectativa más allá del momento presente.
Me recargué en la silla, el cielo nocturno abriéndose sobre nosotras. Las estrellas titilaban a través del follaje, y por primera vez no sentí ningún peso encima. El orgullo ya no estaba sentado al otro lado de la mesa, decidiendo si me daba una migaja. Vivía aquí, en mi pecho, firme e innegable. Levanté la copa otra vez, no hacia nadie más, sino hacia mí misma. Hacia la mujer que por fin dejó de esperar ser elegida, y se eligió a sí misma.